Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar sab keén asó, bála asó né? Haçi diyí, tuñí guccá no óiyo. Hotá buijjó né? Kiyólla añára ella, aññí ella mehénot gorí diba, onot faiyo no hono óibo, añár hotá óilde Arkanor zominor mazé tará goijjé né hámla. Sárme aró 200 bosóror bútore itará zodi fissá zagói, ar goríbar nái, musolman ókkol raibó de endilla dahá no zar. Tóile itarár zoriya hámla goríbo, itaráre kissú maincé dúka di, kiyólla dúka der hoó aró né? Itarár loi gom kola, gom kolaiyóre, ín ham gorédde kiyólla hoó aró né? Sañda goittó no der de tolla itará. Itará bidiyur mazé elan gorí de Alekinor name honikka sañda gorí no diyum hoiyé de. Hínottú hodún Saudi Arobor manúic mon háraf ói giyói. Tóile mon zetót háraf óiye, ehón manúic saádde Alekinor parti bicí. Te ehón tará Alekinor uzu goliyóre hodún bura bura guruf ókkol bañdí maincóre galali gorér. Itará Alekin boni giyói. Hotá buijjó né? Te iínoré duniyar mazé ótfa diya forer. Te iín zettór mazé duniyar mazé itará eén gorí faribó, Alekin maincóttu hóraf ói zaibói. Hóraf óile ar Alekine zaga no faibó, ham gorí no faribó. Hotá buijjó né? Te etolla itaráre loraibólla gorídde ham iín, ham ián itaráttú gorá foribó, ar honikka goríbar nái. Te arekkán hotá óilde beggún ettefak ói gorá foribó, itarar arekkán hosúri asé deki, itara ettefak óito no saá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan decór Rohingya báiyain. Ó, macállah, tabarakallah, yiántu dekó né manúic, fakka zukka, fakka zukka de, zetará nosibor mazé hedayet táko, ítara hedayetor uore aái zagói de. Aziya 11 tarík, 12 mas, 2024. 2024or mazé aiyóre Amerikattú Háibullah sáfe baade ekrar goríyore aiccé, etaraf goríyore aiccé. Hindu ókkole bóle moribar ottór mazé hók hotá gán hoóire zagói. Kiyólla buliyóre guzori giyé de zobanar mazé zedún fafi goijjíl, fafi inore bóle maf gorá félai de. Faf gorá félai de eriya. Te yaiyo etolla akérittu tará mori bekkún aguin de báñgi di félai mottor, ítara hók hotá gán hoói félai bóle. Yaiyo to de Háibullah sáfe akéri thaimor mazé moribar ottór mazé hók hotá gán hoóire zargói, koumore zana diyóre zargói. Óde manúic, hítara sára honíkiye goríbar nái, beggúnoré leila gorí saiyó hoddúa. Hítararé óde muntu diyóre ham yián gorá foribó, hén hoddúa. Tui ei yiánore añára foila loito hoiyí de. Tará bohásiyoti insán, taráttu golot óibo. Golot óibo, golot inore tuáñra thík gorí diba de, graduate ókkol tuáñra thík gorí diba de, mufti ókkol, muhaddes ókkol, amir sáb ókkol tuáñra thík gorí diba de. Te tuáñra thík gorí no diyóre tuáñra les kiyólla thanila? Óte ya tuáñra les thanire ki goijjó? Mogor átor mazé zobin giyé goi. Yade, mane, ze duggúne les thanila. Mane, tuáñrar maa boinaindóre rep no gorí, zulum no gorí, Mog baki rakér né? Baki rakér né? Ó mare manúic ine de, Alekin loire, Ataulla loire, eduggún giya ducmoni goijjíl. Itarar maa boinaindóre kene nila goromor héen gorí tará báitte no hono yián. Tuáñrar maa boinaindóre basai no rakó. Bafó goi. Ei molokubire hín dahái dil diri tuáñrare.